tisu atau sapu tangan, maka gunakanlah dengan baju bagian dalam. Yang ketiga, cuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir atau gunakan hand sanitizer yang mengandung bahan dasar alkohol. Yang terakhir, buang tisu yang telah digunakan ke dalam kotak sampah dan jangan lupa untuk tidak membuang dahak di sekitar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.